Hello bayarok, bahai tongbai? Kha khayo kaham nongnai hinwi. Bayarok, chwng tini no video o tungphlama jorao nwngmani lechu juice no factory o bahai khe swnam horjak nailainai. Video no chengna swkang no kaisa koimung, channel no subscribe khai kokhe subscribe khlai bell icon no sina tapokdi, mohai tebo kwtal kwtal video naina bagwi. Bayarok, lechu juice no sramna bagwi kotor kotor company no lechu bagano khaio. O bagani lechu no belai no kaham khe naikoljago. Tai jora mote bithi bo rijago. Aboni ulo lechu bwthai thaiwi kisa chak sakhai, o bagani buphangno net bai kholopjago. Tomoni hinkhai tok bwkhai tokni yakni banchina bagwi net bai thuklopjago. O lechu bwthai munsukhai buphangni khakjago. Phiyaba kami amchai rogo bedek swkagwi khakma hai khe khakjakya. Joto lechu khakbaimani ulo factory o tubui twi bai sujago. Aboni ulo twlangwi conveyor belt o horjago. Aroni worker rok o conveyor belt ni lechu bokong tei lechu hamyano nai khibio. Aboni ulo o lechuno teisa twi bai sujago. Subaimani ulo o lechuni bukur kukjanai machine o dama bai lechu bukur kugwi thango. Thangmani ulo o lechuno juicer machine o dawi juice khaijago, tai o juice no tanker o dawi filter khaijago. Aboni ulo o juice o chini, twi tei flavor rijago. O lechu juice no sram paimani ulo o sramjak botol no conveyor belt o riwi o automatic machine o o botol o o lechu juice no supungwi botol bukhugo seal khai horo. Aboni ulo o botol o sticker thepawi packeting khai horo. Paithago bokhogo mo hai khe pipe dai horo. Tai botol kotor no khai mo hai khe automatic machine bai o lechu juice no supungwi bumthu thepai mo hai khe sticker thepai horjago. Aboni ulo packeting khai market o horjago. Hinkhe bayarok norok nugwi mankha na lechu juice no factory o bahai khe sram horjak. Video no naithokjak khe like rwdi, tei video bahai nangjak khe comment khai sana tapokdi. Mo hai tebo kwtal kwtal video naina bagwi channel no like, share, subscribe khaina tapokdi. Jotono hambai.